Tenang, Bim. Jangan panik, Bim. Kasih jurus harimau. Siap, Om. Rp3, 5, 8. Banyak juga ya uang kita ya. Alhamdulillah, duitnya nyetak sendiri. Siapa lagi kah? Nyonya, kepala kampung minta sumbangan Nyonya. Bakal jembatan yang rusak. Sumbangan? Enak aja minta-minta. Jembatan rusak mah bukan urusan gua kali. Tapi Nyonya, sebagian besar warga kampung ini kan lagi kesusahan. Kata kepala kampung nih, Nyonya kalau nggak bisa ngasih uang, Nyonya bisa nih ngasih pulsa. Ngasih pulsa? Emangnya konter pulsa? Maksudnya barang Nyonya. Kayak charger gitu Nyonya. Ye, sama aja konter pulsa kalau gitu mah. Barang yang dimaksud tuh kayak kayu ulin gitu Nyonya. Oh Nyonya, kayu ulin yang toko kan kuat tuh bakal jembatannya. Heh, kayu ulin itu harganya mahal banget. Udah ya, udah diemin aja tuh orang. Daripada lu yang gue pecat, mau? Enggak Nyonya. Udah, pergi lo. Kan, gue bilang juga apa, kalau sama Nyonya mintanya ribet. Iya juga sih, dimintain dosanya aja susah, apalagi dimintain duit. That's right. Udah, udah. Yuk. Hai. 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 Kamu bisa ngomong? Iya, aku mau bilang terima kasih karena sudah merawat dan menyembuhkan sayapku yang terluka. Sebagai tanda terima kasihku, aku kasih kamu bibit semangka. Nah, kamu tanam ya bibit semangka ini. Nanti kamu akan bahagia. Nyak, Beh. Kenapa Nisa? Tadi ada burung pipit. Hah? Yang waktu itu Nisa rawat. Terus dia bisa ngomong loh, Nyak. Hah? Hah? Ngomong? Dan dia ngasih bibit semangka ini, Nyak. Katanya kita disuruh tanam supaya hidup kita bahagia. Biji semangka. Tanam ya, Nyak. Iya, ntar Nyak, tanam ya. Kita tanam di sini aja. Iya bener, Bang. Semoga aja apa yang dibilang burung itu bener ya. Setelah kita tanam bibit semangka ini, kita bisa lebih bahagia. Emangnya nggak bahagia, Babe? Bahagia, bahagia banget. Walaupun makan sepiring bertiga, tidur sebantal sama Babe, bahagia banget. Tapi kok mukanya kayak nggak bahagia? Ya, emang begini konsepnya agak kurang rapi. Yaudah, Nisa, ambil penggaris. Buat apa? Buat rapin mukanya. Babe bisa aja. Tahu emang mukanya gambar. Yaudah, kita masuk. Yaudah, yuk, banyak. Nyak, Be, kita di mana sih? Nisa! Wow. Indah banget. Lihat deh pohon itu. Kenapa? Gede. Hah? Kirain kenapa? Dari sesuatu yang memukau gitu. Bang, andai aja kita punya tanah segede gini ya, Bang. Udah ayo bikin kontrakan. Iya. Tuh ada buah semangka emas ya? Hah? Kelihatan dari sini, Bang. Ayo coba. Ayo bisa. Ayo. Semangka emas. Wah, iya bener semangka emas. Hah? Beneran, Bang? Iya. Wow, daunnya berkilau. Iya, amazing. Wah, kita bisa kaya. Apaan tuh? Semangka emas. Nyak, Beh. Nisa, dibangun tidur siang. Tadi Nya sama Babe keluar bentar. Nyak, Beh, lihat tuh. Apaan tuh? Semangka? Iya nih semangka emas nih. Bawa, kita pulang. Semangka emas. Bener kata burung tuh. Cepet. Ayo, Bang. Aduh, sabar. Cepetan. Ini kagak sabar ngeliat isinya apaan. Ini ambil pisau ih, buru. Ayo, bentar. Cepet. Ye. Lama ih. Baru masuk. Oh iya. Ini pisaunya. Cepetan. Tumpul ya, Nyak? Aku balik. Oh iya, maaf. Senengnya. Apaan tuh? Ini kagak salah lihat, Bang. Perhiasan emas. Ini kayak cerita dongeng apaan ya? Ada emas dalam semangka tuh kayak bawang putih bawang goreng. Bawang merah bawang putih. Bawang goreng yang bikin nasi uduk. Ya ampun, rezeki ada aja ya caranya, kagak disangka. Nyak, ayo bisa daftar sekolah dong. Hah, jangankan daftar sekolah, kita bikin sekolah lagi juga bisa. Ini kita bisa beli baju yang bagus, kita bisa beli rumah yang baru, kapal, pesawat, wah. Jangan boros, kita harus hemat, kita harus bikin usaha. Kalau rumah begini mah kita juga masih nyaman. Ini balon ya? Oh, semangka. Engkong, Nisa, sama Bima, kalau mau ngambil apa aja, ambil aja. Hah? Yang bohong? Yang benar. Oh, iya. Rumput boleh nggak? Ya kagak boleh lah, ada-ada aja engkong. Tapi semuanya boleh? Boleh, asal aja mampu bayar tapi. Oh, iya. Ini siapa yang jual mobil di sini? Engkong, masa beli mobil di pasar tradisional? Harusnya Di warteg, Kong. Ini mau beli mobil apa bawaan? Makanya Bang, kalau dapat rezeki itu bagi-bagi sama orang, apalagi orang yang membutuhkan. Biar rezekinya tuh berkah. Kalau soal itu mah kagak usah diajarin. Abang sama empok udah sisihin buat anak yatim sama kaum duafa. Kita kan pernah jadi orang susah, jadi kalau ada rezeki udah dibagi-bagi. Jadi kalau kita susah lagi, banyak orang yang mau bantuin keluarga kita. Hehehe. Jangan ngarepin balasan apa-apa sama sesama manusia. Cuman ngarepin balasan tuh sama yang di atas aja. Tuh benar. Warga, ada yang mau duit nggak nih? Kumpul! Bagi-bagi duit tuh. Kumpul! Kumpul! Empok Umi, Bang Dava, bagi-bagi duit tuh. Dia jadi orang kaya. Ayah juga mau ah. Hah? Empok sampai Bang Dava bagi-bagi duit di pasar? Iya, Nyak. Tadi pas ayah lewat pasar, ayah lihat mereka lagi bagi-bagi duit. Terus belanjanya macam-macam pula. Dapat dari mana itu mereka duitnya? Mereka dermawan banget, Nyonya. Mau bagi-bagi duit. Gak kaya. Maksud lo gue? Ayah nggak ngomong gitu. Ayah denger ya suara hati lo. Lo ngatain gue pelit kan? Lo ngatain gue gak dermawan kan? Hebat, Nyonya. Bisa dengar suara hati ayah. Gue tepok aur-auran lo. Udah, sekarang lo Indun, lo Siti, lo berdua cari tahu mereka dapat duit dari mana. Selidikin. Oke. Assalamualaikum Nisa. Waalaikumsalam. Indun, Siti. Tumben, ini ada titipan dari Nyak. Katanya, makasih ayah sama Indun udah dikasih duit di pasar. Oh iya, sama-sama. Makasih juga ya udah dibawain makanan. Nisa, sini deh. Kok Nyak sama Babe Nisa kok bisa mendadak kaya? Bisa bagi-bagi duit gitu? Kasih tahu nggak ya? Kasih tahu dong, pan kita CS. Sebenarnya Nya Babe dapat harta dari semangka emas. Hah? Semangka emas? Iya, awalnya Aye ngerawat burung pipit yang terluka sayapnya. Setelah Aye rawat, dapat bibit semangka. Pas ditanam gak sehari, numbuh semangka yang isinya emas. Oh, gitu. Nemu burung pipitnya di mana? Di hutan. Oh iya, terima kasih makanannya. Biar Aye bawain lagi ya. Oh, jadi kayak gitu ceritanya. Iya, sampai kita dibawain makanan. Gampang juga ya. Tinggal nolongin burung pipit yang sayapnya terluka, terus dapat bibit emas semangka, belah semangka, ada emas sama perhiasan lainnya. Gampang juga ya dapetin hartanya. Ya, ayah mah kagak perlu lagi nyari harta gitu. Lah iya, udah kaya. Justru itu, kita harus nambah harta. Pokoknya, ayah kudu dapetin burung pipit yang sayapnya terluka dan yang mau ngasih ayah bibit semangka emas. Jangan serakah, Nyonya. Ngomong apa lo? Maaf, Nyonya. Keceplosan. Misi ayah mau masak orek-orek kuku macan dulu. Permisi. Tolong Bang Bima, tolong Bang Bima. Ayah dikejar harimau. Harimau? Sudah, Usus. Mundur, mundur, mundur. Tenang, tenang, Bim. Jangan panik, Bim. Kasih jurus harimau. Siapa? Bim, Ogi. Bagus, bagus. Makanya kamu kalau main tuh jangan jauh-jauh. Iya, maaf ya Bang. Ya udah, Ani ke belakang dulu ya. Iya. Kong, ajarin jurus baru dong, Kong. Oh, lu mau jurus yang lain lagi? Iya, Kong. Baik, baik, baik. Udin! Jona! Udin! Jona! Iya, Nyonya. Ada apa lagi sih? Ada apa, Nyonya? Lu tuh ya berdua dipanggil kuping pada kayak petelan semua lu. Ayah lagi dari kebun, Nyonya. Ntar kalau misalkan singkong numbuhnya daun sirih gimana, Nyonya? Lu kebun dijagain, udah dikunci stang nggak bakal hilang. Lu Jona, Ayah kan jaga toko, Nyonya. pokoknya kalau gua panggil langsung ke sini. Toko bodo amat, tinggalin. Terus kalau tokonya kemalingan gimana? Lu ganti. Oh iya, gua ngumpulin lu semua di sini karena gua pengen ngomong sesuatu. Gua mau lu semua tuh harus ngapain diem-diem? Ngikut! Oh, mande aja lu. Ini gua ada nasi. Ayo mau lu semua pergi ke hutan, cari burung pipit yang sayapnya terluka. Kalau udah ketemu, bawa kemari. Nanti Ayo kasih hadiah yang spektakuler. Tapi Beb, maaf banget.